Sevgili izleyenler, şimdi sizleri lezzetli görüntülerle baş başa bırakacağım. Efendim, Hakkneyi Gazete tarafından en iyi Türk restoranı seçilen bir mekana gideceğiz. Hem yemeklerin tadına bakacağız hem de yeni dekorasyona ilişkin mimarlarla konuşacağız. Birlikte izliyoruz. İngiltere'de alternatif yaşamın merkezine, Dalston'a çeviriyoruz kameralarımızı. Adresimiz ödüllü bir restoran. Hakkneyi Gazete tarafından en iyi Türk restoranı ödülü almış bu mekan yenilendi. Deyim yerindeyse lezzetine görsellik kattı. Merhaba sevgili Londra Mahallesi izleyicileri. Efendim, bu hafta da lezzet durağımız Dalston bölgesi. Dalston bölgesinde gerek yemekleriyle gerekse dekorasyonuyla çok özel ve de güzel bir yerdeyiz. Nerede miyiz? Gelin hep birlikte bir göz atalım. Hafta sonu eğlence için önemli bir adres olan Dalston'a gelenler Türk restoranına uğramadan gitmiyor. Sevgili izleyiciler, hem özel dedik hem de güzel dedik efendim. Şimdi bu mekanın işletme sahibi Mustafa Bey yanımızda. Öncelikle merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. İyi akşamlar. Efendim, hayırlı ve uğurlu olsun demek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bir yenilik gözle görüyor ve gayet hoş olmuş, gayet güzel olmuş. Haliyle yıllardır burada bir hizmet vermekle uğraşan bir insan olduğumuz için yeni bir dekora ihtiyaç olduğunu hissettik. Böyle bir oluşum oluştu benim kafamda. Umuyorum insanlar buradan memnun kalacaktır. Konseptimiz belli. Özellikle sulu yemek, çorba, mantı, içli köfte. Bunun üzerine kebabı ekledik. Müşterilerimizi bekliyoruz. Hayır, güzel oturma bölümümüzü 80 kişiye kadar yükselttik. Evet efendim, önceden burası 45 kişilikti sanırım. Evet. 45 kişilikti ve ocakbaşı yoktu sevgili izleyiciler. Ama öyle bir yenilik geldi ki buraya hem ocakbaşı hem de sayı yükseldi efendim. 85 kişi, aşağısı da bu arada, aşağısı çok ilgimi çekti. Aşağıda neler yapıyorsunuz? Aşağıda özel partilere, doğum günlerine ve müşterilerimizi orada büyük bölümünü ağırlamaya başladık. Hatta ilk açtığımız gün hemen hemen doluydu desem inanın. Buranın ben biliyorum da izleyicilerimizden belki bilmeyenler vardır. Şöyle iki özel yemeği var efendim. Yani Londra'da aslında tek burası yapıyor efendim orayı diyebiliyoruz. Londra'ya bu mantı, içli köfte ve gözlemeyi ilk biz getirdik. Ondan sonra zaten piyasada çoğaldı. Tabii ki gelip insanların tatması bir farklı özellik. Görmeleri farklı bir özellik. Biz kendimize sunmadığımız hiçbir şeyimizi müşterimize sunmuyoruz, o kadar. Efendim, Mustafa Bey içli köfteden ve mantıdan bahsedince ben de bir denemek istedim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda masamda salatam, ekmeğim, içeceğim ve tabii ki içli köftem ve de mantım duruyor. Şimdi ben yine sizin yerinize bunların tadına bir bakacağım. Bakalım nasıl olmuşlar. Efendim, bugüne kadar Londra'da yediğim en güzel içli köfte. Harika olmuş gerçekten. Şimdi de benim çok sevdiğim mantının tadına bakacağım. Efendim, ikisi de birbirinden muhteşem. En kısa zamanda bence bu mantının tadına bakmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Ve ben yemeye devam ediyorum. Sevgili izleyiciler, içerideki misafirlere mikrofon uzattık, hep güzel yemek dediler, hep beğendiklerini söylediler. Biz de bir şefimize mikrofon uzatalım dedik. Şefimiz şu anda yanımızda, sevgili Şef Yılmaz. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Burada bir değişiklik olmuş. Ocakbaşı da gelmiş. Ne diyeceksiniz? Zaten normalde biliyorsunuz önce sulu yemekler vardı, meşhur sulu yemekler buranın. Ekstra olarak ocakbaşını koyduk, kebaplarımız falan vardır. Değişiklik yaptık. O konuda talep de vardı. Evet. Şimdi mutlular mı? Çok mutlular, memnunlar. Kısa bir süre oldu zaten yani açılan ama iyi sonuçlar alıyoruz. Bu güzel mekanı dekore eden Kenan Bey'e mikrofon uzatıyoruz ve neler yaptığını kendisinden dinliyoruz. Sevgili izleyiciler, efendim şimdi de bu güzel mekanın dizaynıyla yakından ilgilenen Kenan Bey yanımızda. Öncelikle merhabalar. Merhaba. Efendim, sizi yakından tanıyabilir miyiz? Adım Kenan, söylediğiniz gibi. Advance Mimarlığın yöneticisiyim. Biz ve ekibimizle beraber bu restoranın dizaynıyla ilgilendik. Dizaynı A'dan Z'ye, işte plan başvurularından başlayarak daha sonra inşaatını ekibimizle beraber, inşaatçı arkadaşlarla beraber
yürüttük ve bu hale getirdik. Muhteşem, güzel olmuş Kenan Bey, ama şöminede neler yaptınız efendim? A'dan Z'ye anlatabilir misiniz bize? Burası bir lokanta havasındaydı. Buraya kebap dediğimiz işte ocak başını yerleştirdik. İşte bunun için izinler gerekiyordu. O izinleri yoğun çabalar içerisinde belediyeyle yazışarak ve bunları başvurularını yaparak izinlerini aldık. Daha sonra da dediğimiz gibi diğer işlemlere başladık. Yani inşaat işlemlerinden önce dizaynını yaptık. 3 boyutlu dizaynı hazırladık. Müşterimiz de son aşamalarına kadar malzeme seçiminden tutun da bütün işte tavanda kullandığımız ışıklara kadar, aşağıda kullandığımız işte yerlere kadar hepsini tek tek belirledikten sonra bir kitapçık haline getirdik ve bu kitapçığı da müşterimiz önce onayladıktan sonra inşaatçımızla beraber işe başlamış bulunduk. Peki Kenan Bey, insanların tepkisi ne? Nasıl buldular efendim burayı, dekorasyonu? Öncelikle çok iyi tepkiler alıyoruz ve iyi yönde çok iyi tepkiler alıyoruz. Örneğin internet ortamında paylaştığımız fotoğraflar 2 gün içerisinde 550 kişilik çok iyi bir rakamla bir beğeni topladık. Bu da şunu gösteriyor, doğru bir yolda olduğumuzu bize gösteriyor. Şunu da eklemek istiyorum. Londra'da bilindiği üzere yer sıkıntısı var. Müşterilerimiz de bunu özellikle bizlere aktarıyorlar. Biz de ekibimizle beraber çalışma yaparak restoranı inceledikten sonra kapasiteyi ciddi anlamda arttırabiliyoruz. Örneğin burası 40 ya da 45 kişilik bir mekandı. Bunu 80-90 kişiye çıkardık. Bu noktada iş yeri sahipleri istedikleri takdirde işte ruhsatlarını yenilemek ya da yeni ruhsat almak istiyorlarsa ve mekanlarını büyütmek istiyorlarsa bizden gelip bilgi alabilirler. Biz de sevinerek bu bilgiyi vermekten zevk alırız. Uzmanımızın da dediği gibi lezzet tamam, görsellik de katılınca oldukça iyi bir sonuç çıkıyor ortaya.